Un dia di tata bendishoná pa tur nos ruman, famia, amigu i kontaktonan di nos kanal Palabras Actualizadas. Awe nos kier felisitá tur tata ku amor, responsabilidat i dedikashon pa kumpli ku e tarea ku Dios a konfia nan kuné. Nos título ta Señor ta tierno i nos teksto di meditashon ta bisa asina aki, Manera un tata ta tierno pa su yunan, Señor ta tierno pa esnan ku ta respet'é. Salmo 83, versíkulo 13. E teksto aki ta presentá nos un imágen hopi bunita di Dios. Señor ta tierno. E no ta solamente poderoso, soberano i hustu. E ta tambe un Tata yen di kompashon, pasenshi i amor. Dios ta mustra nos kompashon pa medio di nos mayornan. For di kreashon, Dios a pone den e relashon entre mayor i yu un refleho di su propio amor. Ora un tata tene su yu den su brasa, protegé, konsol'é i korigié ku amor i sakrifiká pa su bienestar, E ta revelando algu di e karakter di Dios. Naturalmente, niun tata terenal ta perfekto. Pero, e ternura ku un bon tata tin pa su yunan ta yuda nos komprondé kon nos Tata selestial den shelu ta mira nos. Dios kier ku pa medio di nos mayornan, kada ser humano por haña un idea di Su kompashon pa ku humanidat. Un tata no ta solamente yamá pa duna kosnan material. E ta yamá pa ta presente, pa skucha, pa guia, pa protehá i pa forma e karakter di su yunan. Un tiernidat spesial. E teksto ta bisa nos ku Señor ta tierno pa esnan ku respet'é. Esaki no ta nifiká ku Dios no tin amor pa otro hende. Dios ta hasi solo sali riba hende bon i hende malu. I e ta duna yobida Na hustu i inhustu. Su bondat ta yega na humanidat kompleto, mi ruman. Pero, tin un tiernidat spesial den e relashon ku esnan ku respet'é, konfia den dje i rekonosé komo nan Tata. Meskos ku un tata terenal ta trata otro muchanan ku bondat, pero e tin un konekshon spesial pa ku su propio yunan, asina tambe Dios tin un relashon íntimo ku esnan ku ta entregá nan bida na dje. Nan no ta simplemente kriaturanan di Dios, pero pa medio di Kristu Hesus nan ta bira yunan di Dios. Rèspèt di Dios i pa Dios no ta miedu, mi ruman. Rèspèt ta onr'é, skucha su bos, obedesé su palabra i konfia ku su boluntat Ta mihó ku esun di nos. E ternura di Dios revelá den Hesus. Nos Tata den shelu a mustra su ternura di un manera personal den e forma ku el a trata ku su Yu stimá, Hesukristu, durante su bida riba kara di tera. Na boutismo di Hesus, e Tata a deklará, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin plaser. E Tata a mustra su amor, aprobashon i konekshon ku su Yu. Pero, E kos mas profundo ta ku den e mesun akto ku el a trata ku Hesus, e tabata tratando ku nos tambe. Hesus a bini tera pa representá nos. El a tuma nos humanidat, karga nos doló i finalmente karga nos pikánan riba e krus. Dios a permití su Yu pasa den sufrimentu no pasobra e no tabata tierno, sino pasobra su ternura pa nos tabata asina grandi ku e tabata dispuesto di duna loke tabata mas presioso pa salba nos. E krus ta e prueba mas grandi di e ternura di Dios. Na Kalvario nos ta mira un Tata ku no a bandoná humanidat, sino ku a hasi e sakrifisio mas grandi pa trese nos bèk den su kas. Un yamada spesial pa e tatanan. Awe, kada tata mester punta su mes, Mi yunan por mira algu di e ternura di Dios den mi trato pa ku nan? Ser tata no ta solamente manda, korigí i proveé. Ta tambe demostrashon di kariño. Tin yunan ku tin kuminda. Esta, pa nan por alimentá nan mes, paña i un dak riba nan kabes. Pero ku ta deseá tende tambe nan bisa òf e tata bisa nan, Mi stima bo. Mi ta sumamente agradesido di bo. Mi t'ei pa bo. Un tata tierno no ta un tata débil. Hesus tabata tierno, pero firme. E ternura berdadero ta sa kon pa konsolá, pero tambe kon pa guia. Ta korigí sin destruí, papia bèrdat sin humiyá i mantené disiplina sin maltratá i òf kita amor. E yamada final pa nos awe ta, Awe nos ta felisitá tur tata terenal. Nos ta rekonosé boso esfuerso, sakrifisio i responsabilidat. Ku Señor duna boso sabiduria pa guia boso yunan, pasenshi pa skucha nan i ternura pa mustra nan e karakter di nos Tata Selestial den shelu. I pa esnan ku no a konosé e amor di un tata terenal òf ku ta kargá ku herida pa motibu di nan tata, awe Dios ta bisa bo asina aki, Ami ta bo tata. Mi ta tierno pa bo. Mi lo no bandoná bo. Mi ta komprondé bo debilidat i mi ta invitá bo drenta den mi brasanan. Felis dia di tata pa tur nos tatanan. Pero riba tur kos, nos ta honra i gradisí nos Tata Selestial, kende su amor, kompashon i ternura ta dura pa semper. Nos orashon pa ta, Nos Tata den shelu, danki pa bo ternura i kompashon. Danki ku bo no ta trata nos singun nos pikánan, sino ku amor i miserikòrdia. Bendishoná kada tata. Duna nan sabiduria, pasenshi, forsa i un kurason tierno. Yuda nan pa nan yunan por mira bo karakter reflehá den nan bida. Sana esnan ku tin herida pa motibu di nan relashon ku nan tata, i laga nan haña den bo E Tata perfekto ku nunka lo bandoná nan i lo no bandoná su yunan. Den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.